La grande mer a rompu mes amarres, elle m'emporte, comme la semence dans la grande rivière. La terre et les tempêtes me transportent, m'ont entraîné au loin, m'animant d'une joie profonde. Le soleil du matin, la douce terre nouvelle et le grand silence, chaque âme doit les rencontrer seule. Le silence est l'équilibre absolu du corps, de l'esprit et de l'âme. L'homme qui préserve l'unité de son être reste à jamais calme et inébranlable devant les tempêtes de l'existence. Pas une feuille qui bouge sur l'arbre, pas une ride à la surface étincelante du lac. Voilà, aux yeux du sage illettré, l'attitude idéale et la meilleure conduite de vie. Si vous lui demandez « Qu'est-ce que le silence ?», il répondra « C'est le grand mystère. Le silence sacré est sa voix. » Si vous demandez « Quels sont les fruits du silence ?», il dira « C'est la maîtrise de soi, le courage vrai ou l'endurance, la patience, la dignité et le respect. Le silence est la pierre d'angle du caractère. » La Terre a été créée avec l'aide du Soleil, et elle devrait être laissée telle qu'elle était. Le pays a été fait sans ligne de démarcation, et ce n'est pas le rôle de l'homme de le diviser. Bientôt se lèvera un soleil qui ne nous verra plus ici, et notre poussière et nos eaux seront mêlées à ces prairies. Qu'est-ce que la vie ? C'est l'éclat d'une luciole dans la nuit, c'est le souffle d'un bison en hiver, c'est la petite ombre qui court dans l'herbe et se perd au coucher du soleil. L'homme se meut tout comme un banc de glace flottant, ici et là, au gré du courant. Quand il est joyeux et quand il est en peine, ses pensées sont emportées par une force débordante. Les pensées peuvent l'envahir comme un flot, puis tourner le sang, faire palpiter son cœur. Et si le temps se relâche, il nous dégèle, mais il nous arrivera en plus, à nous qui pensons toujours que nous sommes petits, de nous sentir encore plus petits. Et nous aurons peur des mots, mais il arrivera que ces mots viendront d'eux-mêmes. Quand les mots que nous cherchons jaillissent d'eux-mêmes, une nouvelle chanson est née. Ô grand esprit, dont j'entends la voix dans les vents, et dont le souffle donne vie à toute chose, écoute-moi. Je viens vers toi comme l'un de tes nombreux enfants. Je suis faible, je suis petit, j'ai besoin de ta sagesse et de ta force. Laisse-moi marcher dans la beauté, et fais que mes yeux aperçoivent toujours les rouges et pourpres couchers de soleil. Fais que mes mains respectent les choses que tu as créées, et rends mes oreilles fines pour qu'elles puissent entendre ta voix. Fais-moi sage, de sorte que je puisse comprendre ce que tu as enseigné à mon peuple, et les leçons que tu as cachées dans chaque feuille et chaque rocher. Je te demande force et sagesse, non pour être supérieur à mes frères, mais afin d'être capable de combattre mon plus grand ennemi, moi-même. Fais que je sois toujours prête à me présenter devant toi avec des mains propres et un regard droit. Ainsi,
Lorsque ma vie s'éteindra comme s'éteint un coucher de soleil, mon esprit pourra venir à toi sans honte. La mère nature est toute puissante, ayant pour elle l'éternité. Que sont les inventions des hommes, les cités hautaines qu'ils élèvent aux confins du désert, les armes terribles qu'ils emploient pour assurer et défendre leur conquête. Rien qu'un peu de poussière constituée, que les grandes forces naturelles tentent à restituer dans sa forme primitive. Déserter pendant quelques années la citadelle, abandonner quelques mois le canon ou la mitrailleuse dans la prairie, et bientôt l'herbe et la ronce auront envahi la pierre, la rouille rongé l'acier dur. Bien des fois, jadis, de vastes solitudes ont été peuplées par des villes puissantes. Il n'en reste plus aujourd'hui que des ruines, et les ruines elles-mêmes finissent par se confondre avec la terre, éternellement vierge. Qu'importe les hommes qui passent, l'esprit n'a qu'à souffler sur eux, et ils ne seront plus. Alors les fils de la terre reprendront possession de la terre, et les temps passés redeviendront nouveaux. La beauté devant moi fasse que je marche, la beauté derrière moi fasse que je marche, la beauté au-dessus de moi fasse que je marche, la beauté au-dessous de moi fasse que je marche, la beauté tout autour de moi fasse que je marche.